mi tampi takte oxygen deih in ah zan thapai zan hakin a tan sih laitakin ah Topa in ah eite dik ding huih siangtho deih zahzah a free in ah oxygen te hong diksak tua Topa tungah lungdam ko hang. Inn hoih i neih ciang, mawtaw hoih i neih ciang, mawtaw zero mile i lak ciang, ahih kei a leh i taten boih a lak ciang, ahih kei a leh a tuamtuam lungdam nading, a tuamtuam leitung thupha a tuamtuam i san ciang bekin ah lungdam ko ding hi lo a mate. Nisim i nuntakna mahmah zong kingaihsun leng zingsang tho i bangmah na helh lo san Topa in hong thosak. Ahi na, pawlkhatte a lam gingging in a sisuak om. Tua khit tak ciangin ah bangci nuamtaka zun tha thei. Ahi na, tua khit tak ciangin ah nuamtaka maiphiat thei, kisil thei, nasemte nasep maban zong thei, inn a omte nau don thei, an huan thei, sep ding bangbang sep thei. Zingsang i thawhkhiat limlim in ah hakkhia in ah i muh nai loh zingsang khuavak pha i zat limlim pen Topa thupha lungdam i kohkoh ding, nisim lungdam i koh det ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei le kei zong a kiphawk thaksak hi. I ci a nat ciang pen cinat pen nop vetvet lo maw, kei zong a si ding dinmun a thum vei bang om khin. Tua ahih manin ah cidamna i a nopna pen ken nak khansa lua. Tua mah bangin ah cina i a nop lohna pen zong nak khansa lua ka hih manin ah cinate zong ka hehpih mahmah hi maw. Hehpih mahmah ing, ahi zongin ah hong damsak thei pen Topa bek hi. Hiah Pasian kammal in ah bangci hiam cih leh, Topa in ah Noah dingin ah a sia gel lo hing ci hi. Tuni-in ah hih kammal khat bekbek tawh zong tuni-in ah eite in ah tha la lehang pen i khuatuite Topa in hong nulsak ding hi. Tuni pawlkhatte a pasal in nusia, pawlkhatte a zi in nusia. Ahi na, pawlkhatte a tate, pawlkhatte a pu a ni a gang in nusia. Ahi zongin tua hong nusiate i a mailam ding hi ta leh, ei a cian laite a ding hi ta leh, Topa in a sia gel ngei lo hi ing Noah dingin ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a sia gel ngei lo hi ing hong ci hi. Topa genthet ah ei hong bawl Topa, ei hong piangsak i Pasian genthet ah ei nu le pa dinmun a omte nangawn in zong i tate a dingin ah, i naute a ding, i sanggamte in a sia i gel ngei hiam? Tuni-in ngaihsun ni. Gel ngei peuhmah lo hi hang. Mate, i tate a ding a hoih thei penpen in ah gel hi hang. Tua mah bangin ah i Topa Pasian in ah eite a dingin ah a sia hong gelsak ngei lo hing ci-in ah a kammal ah kiciantakin ah hong gen hi. Hih Pasian kammal ahih leh zuau thu pha lo, kikhem pha lo, kineih pha lo, a siangtho Pasian humop Lai Siangtho tuni-in ah muang ding hi hang. Hong nusiate zong Topa in ah ama mailam a ding hih pen nungta lai leh tua ci tua ci kha leh ahi zongin amah pen tawl lo ta, gim lo ta, eite la ta ning a ci ahi zongin mate. Ei a cian laite zong, aw Topa in ah, nang le nang hi thei ni ci, ahih kei leh nang a ding ka gelna khat om ei ci-in ah, i bang i leh i unau i sanggamte zong hong laksak hi thei. Tua ahih manin ah Pasian thu umte pen hih Lai Siangtho sungah kinga ding hi hang. Aw Topa in kei a ding a sia hong gelsak lo hi ei cih tawh kihehnem ni cih maw, tua hong gen nuam ing. Tua hi tak ciangin ah ei a dang a cian laite zong a si thei vive hi hang ei maw, a si thei vive. A si thei vive i hih manin ah tuni-in ah bang ka lungsim ah bang om thak a hiam cih leh, i ki-it ding thupi mahmah hi. I nek zawh lai-in ah kipia ni mate. Nidang lai-in ah ko i ka mel theihte khat uh maw, amah pen kamtei cih taka kamtei ci. Kamtei lo mahmah in ah, nidang lai pen khualam khawng ah pen sum le pai zong kinei pha lo ahih ciang a, nu tua duh, tua duh ci zong kileisak mel lo. Ahi hang ni khat ni ciang tua mel theih naupang khat pen hong cina ci, hong cina tak ciang pen gim kei, bangmah la ne zo lo ahih ciang a, a nu a pate te le a kem a khoi peuhpeuh khat in ah, bang duh na hiam, bang deih na hiam khawng a cih ciang amah pen kamtei lo ahih ciang a, ka nek zawh loh ding nong theih uh ciang a nong piak uh hi, a dam ding a nong lamet uh tak ciang, a dam ding a nong up loh uh tak ciang a maw, bang duh na hiam ci nong dotdot uh hi ci-in ah pau kaukau ci e tua naupang pen maw. Kei pen tua tung pan tin khan sa la lua e, hi takpi e, ei mahmah zong khat vei ciang i taten tua duh ci-in ah bang an na sup peuh ve vua, buhsi ne peuh ve vua, a kihuan bangbang ne peuh ve vua, va kici kha e maw. Ahi zongin ah i nek zawh lai, mate, i nu i pa i sanggam a kua peuhpeuh i nek zawh lai in ah kipia ni. Ahi na, nek ngap loh taktak khong ciang phone bang kiset in ah, bang cina ei, zato lum ei cih ciang ah, phone set bang ci, bang na duh ngap a, bang puak ding ka hia, bang huansak ding ka hia, kici e maw. Tuni-in ah tuate zang nawn lo ding. I neih bangbang i dam lai-in ah bang na duh ngap a cihte mate, dothuaite kidong ni cih. Tua khit tak ciangin ah i silh zawh lai ding in ah i nikten i puansilhte, khangluite in ah i ki-itna, i kilahna mah cihna, bangci dia, nikten puansilh pen lui ta le kipia vauvau e maw, kihawm vauvau. Tua dan mah ei zong i nikten i puansilh khat i it, i unau, i lawm i gual i it deuh khat kipia ni, kihawm ni cih maw, tua kei i ka muh thak ci ni. Tua khit tak ciangin ah, a dam laite a ding mah in ah chet khat bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih a nanate pen, mate pawlkhatte pen nana kum, a kum a kha kum tampi kikem in ah, genthei mahmah. Tuate pen, mate tuate a ding in ah sih theihna thupha zong Topan hong pia hi maw. Si thei, i si thei kei le hang zong a dah huaipi e maw. Kum 100 val, kum 120 bang nungta ding in ah, ei le ei bangmah zong hih zo lo ding, hong kemte hehpih huai lua. Khat veivei ciang i sih theih zong Topa thupha hi. Ahi zongin ah tu laitak a na i sak mahmah pen bang hiam cih leh, kuamah bel i nu i pa i zongin teek ta le hun ta i cih ding bel om sam kei e maw. Ahi zongin ah pawl tu laitak a pen a tamzaw pen, ai, khangdawng lai lua, tua khit ciang a sep maban ding tampi tak pen ei mihing lam pan i ngaihsut ciang na kisa mahmah kivul, mate. Ei tawh kinaipi ta kei le zong a kum tua zah a tua cici le pen a la i nisim i om bang nop lo he le maw. Ahi zongin ah tuni in ah tuate khempeuh a ding Topa in ah a sia ka geel ngei kei hi hong ci hi. Praise the Lord. Hallelujah. Topa kammal muang ngiat ding hi hang. Zato ah bang hangin ah sihbuk kikoih hiam? Bang hangin ah, hih US khawng ah misi buk kikoih hiam? Zato tung khempeuh a damsan ciah lo a, mate. Tua ahih manin ah sihbukte kikoih hi. Nang le kei zong a si thei lua hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna tomno sungah Topa hoihnate pulaklak ding hi hang. Nuntakna pen ei a hi peuhmah lo, Pasian in hong kop lingleng ahi ve. Tua tel taktak zel le hang maw, kiphatsak a ot laulau nading zong om lo, kihauhsak nading zong om lo, kiphatsakna, mi gen siatsiat nading zong om lo, mi ui phanphan nading zong om vet lo. I nuntakna ei a hi lo. Kei den mah ciangah bang lo khat a ci thei kai ve. O, ci, tun zong i zakte a dam laipi mah, zan ni zan hal ni i kihopihte mah a dam ziau ve. Covid ngahte bek a si thei hi lo a, Covid ngah lote zong si thei a, Covid ngah lo, ngah khempeuh zong si tuan lo hi ei maw. Tua ahih manin ah ei a dingin ah i hauh ding, i pil dingte zong hi mah, ahi zongin ah a teacher penpen in bang hiam cih leh i sih ding pen teacher mahmah hi. A ni a kithei lo pen ei pen khatvei teitei si ding cih pen a teacher hi maw. Tua ahih manin ah, Topa tungah lungdam ko den ni. I unau, i sanggam, i nu i pa, i zi i pasal tungah i hih theih zah in itnate lakkhen ni. Tuni dong Pasian in cidamna hong piak pen a deihna khat om hi ding hi. Tua ahih manin ah i hih theih sunsun metbawl ni, im kei ni, i talentte zang siam ni. Pasian in ah i hoih man, i pil man a eite tuni ciang hong damsak hi het lo a, i mawhna tampi mah Topa in ah hong maisak in ah, mate, nuntakna hu hong kawm hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ken zong ka la deih mahmah, hinna hong pia ka Topa aw cih tawh, thalak kawmna le tha kipia ni maw.